Якъубэ дэжь ятӏонэрэшъхь. Ятеплъэ шъуемыплъэу цӏыф пстэури шъуизэфэдэн фае. Сшыхэр, ти Зиусхьан Исус Христосэу щытхъушхо зиӏэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэзэ, цӏыфхэм ятеплъэ шъуемыплъэу пстэури шъуизэфэдэн фае. Дышъэ ӏэлъын ӏэхъуамбэ пылъэу, щыгъын лъапӏэхэр щыгъэу лӏы бай гори, щыгъыныжъхэр щыгъэу лӏы тхьамыкӏэ гори шъуизэӏукӏэ къыхэхьагъэу тӏон. Щыгъын лъапӏэхэр зыщыгъ лӏым шъуеплъэу, мо къеблагъи къэтӏыс ешъуӏомэ, ау тхьамыкӏэм модэ щыт шъуӏоу, е мо слъакъохэм адэжь къэтӏыс ешъуӏомэ, ащыгъум цӏыф зэхэдз шъошӏыба? Хьыкумышӏэхэу гупшысэ ӏаехэр зиӏэхэм афэдэ шъухъугъэба? Сшы лъапӏэхэр, шъукъэдаӏу! Мы дунаим ицӏыф тхьамыкӏэхэр арба Тхьэм къыхихыгъэхэр шӏошъхъуныгъэхэмкӏэ баиныгъэ шъыпкъэр агъотыжьыным пае, ежь шӏу зылъэгъухэрэр къызэригъэгугъэгъэ тетыгъошхомкӏэ ӏахьышӏу къалъыӏэсыным пае. Ау шъо тхьамыкӏэр зэшъупэсыгъэп, байхэр арба шъуезгъэзхэрэри, хьыкумышӏэхэм апашъхьэ шъуизыщэхэрэри. Ахэм арба шъо къызэрэшъуаджэхэрэр цӏэу Исус Христос ыцӏэ лъапӏэ ӏаекӏэ тегущыӏэхэрэр. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытэу типачъыхьэ иунашъоу О пшъхьэ шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъуи шӏу лъэгъу зэриӏорэр шъыпкъагъэкӏэ шъогъэцакӏэмэ, дэгъоу шъошӏэ. Ау цӏыфхэр ятеплъэ шъуеплъэу, цӏыф пстэури шъуизэфэмыдэмэ, псэкӏод шъогъахъэ, Тхьэм иунашъохэми шъуатекӏыгъэу мысэ шъохъу. Зыгорэ Тхьэм зэкӏэ иунашъохэм ядэӏоу, ау зы унэшъо закъом текӏымэ, унэшъо пстэуми атекӏыгъэу мысэ мэхъу.